Ia fifia lava to whawhailo i atu si o tātou atu nu. I tiu te foi ma whaiva ma sanyo le nei aso. Ai usi mai ala whaafonga i se tasi le nei o whaopoponga o tātou tala mai sa moa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso lulu. Se fulu ma le valu o Januari lua afe lua se fulu ma le tolu. Ia tātou tala to mua. Ua talo sanga ina le tai o le tu o loa ngai le malo. Tu la e palu pe soli ai sa ilele mali ele ngoi. Le matanga luenga o leo leo. Se leo leo e tiu te mo ia, e mafua, ono o se mata upu na tula i mai i le fale wha masino i se tina na whao o lima ia te ia. O loo wa a i aile ofisa o leo leo, i le ilo ina o lea tau sanga, ona o le tai o le tua ngai, o loo wha amalo lo mai le palemene, pei tai, o loo avea lava o ia ma tai o le la tau vaenga wha upu fai, o le nei mata upu, na wha asalalau ina ai e se tasi o ofisa wha asalalau, o lea tina na tu waile to o le afio anga o le pea, e whaatea ma le nuu. O se tina sa malanga mai fafo e a sialon a ingai sa moa lea ua tula i mai ai le nei whaafita uli. O le vai aso le nei o loo whaangaso lo ai le resitala ina o tangata pālota i le tu malo vai monga tolu. O a fio anga e peo whaatso ia, vini, maangao maangiangi uta le lata, le tava matau tutai, matau tuuta, leone, vai singano vai lima, vaoala, afia malu i se sifo, papaloloa, papauta, tanu ngā manono, tia papata, a vele, na whanua, tanu maaleko, maalolo lei, matiavi. O pālota le liu ma pālota fou, pa o resitala fou, e mana o mia, o nano noa se i e pae e whailo aile o fisa o pālota. I whaatalital noanga maasani i vai aso ta itasi ma le ta itai o le itua ngai. Le sunga ia tula e patakta sa ilele maliele ngoi. Sa fesilingi ai e tu si tala i sona fina ngalo. I le toe fia ina ai lea o le sa wha amalo lo mai le tūlanga o le pule sili o le mtanga luenga o wha misinonga. Le sunga ia papali i chan ta i malelangi. Sa sau noa tu ila epa. O ia o le mea o le awhai atu e pule lava le malo o i tu ainga tangata ia o loo mana na o iai. Sa fesilingi a fo i e tu si tala. Po le asia le wha alungona le awhai ngā luenga ale malo. Sa tali tu ila epa. E te ai tua male inosia le toe tilo mai o au whai ngaluenga ale malo. Pea awa iatu papali ini mea e whai ale malo. Awa wala tau i loa na mea uma sa whai. Wa uma foi, ona wha apepa masaini ai e papali e wha maoni ai na mea sa whai. Sa whai loa foi se popo lenga o le tai o le tua ngai. I le wa ai mai o alo ta mai tai o le atunuu. Ma nai o la tau matua. Sa wha atino ai o papali i nei winga matanga. Sa sau notu ila epa, e le malama i ai ila tau e le aini whanau. Inisi o tātou tala, ua whailoa e se tasi o whaamisinonga maurunga sa moa. Ia ta whao i malo le lani tuala Warren, lona whaamawai mai ai lea i le tofinga o le whaamisino. Ona oni mafua anga tau lava ia te ia, e le mawhai ona ia whailoa. O ta whao i malo sa to tolu iai nisi o whaamisinonga maurunga. Sa o la tau whaia le whai unga apili, e wha mauni ai, le wha tau tonga le whai ngā malo o le fast. Sa whaia i lalo le whale ie, o le nei whai unga. O loo wha au pea, o na whewai i ai sa mua, o na e whai, mai nisi e soli wha vai. O ta whao i malo foi, sa to o tolu, ma wha masino pala langi, e pei o na la tau whai ai le whai unga apili o le se fulu pasene o whai pule ta maitai le pale mene. O le nei, whai unga sa whai loa mai ai e to ono whai pule ta maitai e le to o fitu. E pei ona au mai ai le whai unga mua a le whaamisino sili. Ma isi whaamisino sini o le whaamisinonga maulunga. O le nei whai unga apili, na toi whaamalolo mai ai le sui ta maitai o le pātia le fast i a to o mata nora leota sa to o fitu i ai whai pule ta maitai. O le aso lua sefulu wha o mati o le tausanga le nei. O le aso muli leo ta whao i malo le ilani tuala Warren e avea ai ma whaamasino o le whaamisinonga maualunga a Samoa. E le ile vātu nei ona toe maua i whale o loa le aniani e sili ona mana o mia i Samoa. Pe ama le whaava i aso o le maua. A o lea fo i uanga i atu i le luava i aso, tadu ona lea toe maua se pia i whale o loa. E pei o le taulama le vai lima o loo ngao sia lava i Samoa. Ua le nofo le lea ile toa tele o le awinu ava maa losi. I le whewa i solo e sa ili, po iai nisi o whale o loa o maua i le taulama le vai lima.
E le o mauti no le mafuanga ua le mauai le nei o loa I vai taimi o aso fia I Samoa. Po le a le whaatelein o le awinu pia. Talu ona sa whangu maa losi a saina. Ia po le maua foi o mea e ngao si ai le nei o loa. Sa whaalia se fina ngalo le tai o le tua ngai le susunga ia tu le epa takta sa ilele malia ile ngoi. I se whaatal noanga le TV tasi. E winga I tu maa lo ia ua ave ese mai le polo keti o le miliona. Ona o le uia o au wala o le polo keti. Sa sau noa tu la epa. E le ai se polo keti o se miliona. O lea ua savali I le tolu tausanga. E na o le lua se lau wafe I le tausanga mua. Ma le se lau 5 wafe I le tausanga lona lua. O nei tupe, o loo totongi ai lisi ma le komiti. Sa whailua fo I tu I le epa. O loo le lava le whaonga aina o le la tupe sa avatsu. E pei ona whaatotonga ai le ofisa ma totongi umai le lisi. O le maota o le tu malo mo le isi whaatausanga. Whaapea ma totongi o le komiti. Sa sau noa tu I le epa. O whai pule ale fast e pei o whale atalua. O le whanga mga ngaifo maunga tolu. O whale o whai pule o loo whaonga I ala tau ofisa o lona winga o tupe uma o le lisi o le o alu uma I whai pule. Sa ia whailoa foi o le whale ma le ofisa e pei ona whausia I le tu malo nga ngaifo maunga tolu. E pei ona ia le whanua sa tanu ma le whale o mea uma ala uli. Ia o le nasi o to'otonga inisi o tūlanga o mea o tutupo isi o tātou watunu o I Samoa nei molo si le fia. Mai le tau tua le loa pe I Samoa, whaafetai tele le mafuta mai, tō whaasoi fua.